17 грудня у Білгородському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбувся традиційний передноворічний чемпіонат міста Славутича з важкої атлетики. Це своєрідні підсумки для вихованців відділення, що демонструють прогрес кожного зі спортсменів. 41 спортсмен виступав. Із них всіх учасників ми розділили на три потоки. В первом потоке выступали спортсмены, которые начали занятия в сентябре этого года. То есть они выступали на лучшую технику. Вот, среди них чемпионом стал Зубец Захар. Второе место занял Евдокимов Матвей. И третье – Карпец Максим. Это самый маленький, им по 9, по 10 лет. Зубец Захар 7 лет, но они с маленькими весами поднимали на лучшую технику. Судьи оценили по баллам и вывели вот такую тройку призеров. Так что у них все впереди, для них старт. Во втором потоке выступали спортсмены младших весовых категорий. И в третьем потоке выступали уже более тяжелая категория, более опытные спортсмены. Вот. Поэтому соревнования прошли на хорошем уровне. Мы с Геннадием Сергеевичем Зубцом, тренер второй, мы вдвоем работаем на отделении, довольны выступлением. По итогам выступления некоторые ребята выполнили новые спортивные разряды. Так, зокрема, Роман Гробовський отримав другий дорослий розряд. Ілля Карпець та Юрій Усков – третій дорослий, Михайло Мальований, Ігор Онофрійчук, Богдан Федченко та Владислав Рудик отримали третій юнацький розряд. Ці соревнования явились итогом, подведением итога нашої роботи за год. І, в общем, ми довольні, і соревнования пройшли хорошо, в такій дружеській обстановці. Ми постарались нарядити зал, щоб ребятам було, як би, і всім колективам нашого ФОКа украшали зал. И изготавливали даже снеговика, который увидите за моей спиной, своими силами. В общем, все вложили душу в подготовку. Но соревнования прошли, я доволен. А если говорить о, ну, возможно, есть кто-то из ребят, кого хочется отметить, кто действительно в этот непростой год, но сделал какой-то рывок для себя в спорте. Есть такие? Вы знаете, ну, рывок в спорте чисто спортивный, но есть же еще другой рывок, когда ребенок пришел, ничего не умеет, и он совершил рывок и совершил шаг вперед в своем развитии. Ну и опять же, спорт – это воспитание характера, поэтому все они, кто занимается спортом, не только тяжелой атлетикой, все занимающиеся спортом ребята, они воспитывают характер, силу воли, и все они сделали рывок. А чисто в спортивном результате, ну, в этом году я бы хотел отметить, это Храпатый Максим, это Карпец Виктория и Овчаренко Владислав. Вот по поводу Овчаренко Владислава, он тоже выступал здесь, и в 16 лет вот он поднял результат, ему 5 килограмм не хватает до нормы мастера спорта. Это высокий результат, и он... Как бы мы довольны выступлением этих. Это я назвал тройку лидеров, но это не значит, что все остальные, они как бы в тени. Все, каждый показывает свои какие-то рекорды и идет вперед и развивается. Так что мы желаем Геннадию Сергеевичу, всем нашим воспитанникам терпения, трудолюбия и идти вперед и добиваться. Серед спортсменів, що встановили особистий рекорд, слід відмітити також Владислава Юхновця, який виконав у поштовху 125 кілограмів та у сумі в двоборстві 218 кілограм. Окремо хочеться подякувати відділу молоді та спорту, за фінансової підтримки якого було придбано медалі та грамоти для учасників чемпіонату. Крім того, в рамках змагань визначили абсолютного переможця серед чоловіків та переможницю серед жінок. Їх відзначили пам'ятними яскравими кубками, які придбали на кошти колишнього вихованця відділення Єгора Туліна, що нині виступає в якості спонсору. Також саме за його матеріальної підтримки придбали медалі та грамоти для молодших учасників чемпіонату, які отримали ті, хто показав кращу техніку у змаганнях. Крім того, підсолодити омріяну перемогу або ж навпаки підбадьорити тих, кому не вдалося посісти перше місце, допомогли солодкі призи, профінансовані тим же таки спонсором. Сподіваємось, настрій від останніх змагань цього року зарядив славутицьких важкоатлетів на подальші спортивні перемоги на весь наступний рік.